Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai, mei along chetong rapet, man pen kedo Assam Bidhan Sabha Deputy Speaker Doctor Numal Momin akehai, lapen thu pini ilitum kechengsi constituency rally kebi pon a center point mate a focal point lo, center of attraction mate ilitum BJP pen kachetongdun candidate Omor Tisso akehai, man pen kedo Bharatiya Janata Party Karbi Anglong District meiphu Roland Killing akehai, man pen kedo EM Surjya Rongphar akehai pen danglok Bistarok Rup Sharma akehai pen danglok, stage along kedo ex MLA pen danglok, board chairman, Bharatiya Janata Party along klem rapet dam rapet akorte, lapen bangso amei along nangchetongdun kachinghon nei, ning kachethe nei, lapen man kethe nei do-an solangdo arat aphan kechengsi neli ahin pen ning akrong pen kahai akardom pipajirlo, kardom. Mo pen mei kangpu alun adudun ding jumepik. Lason athe kehum pen kelun abang ke karlong cheng lang neli ahin pen. Kadokave karlong. Lasi komatok ka compose ne ketok, kasonse ne choro lo alangliphan tame ning akrong pen. Lapen pini bangso rally kedo ke non kevangji tarik 26 MP election along chetoidun Amarsing Tisso aphan pahai vek nangji pu aphan pini bangso amei kedo kali. Hai ke hai-etlo. Ilitum pini bangso amei kedo abang ke ansi chinilo ke. Nomination ke-file nangji ilitum kachinghon man thepar pen Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma abang nangpakanglo. Non apor ke hai abang ke lakh 3 pensi lead nangji. Lasi ke hai ke hai-etlo, lakh 3 pen mapalitji aphan abangsi pini pen ilitum ron along klam along nangsun tang don atum. Lapen non malom social media, WhatsApp University, Facebook University pen kepass APSC, APSLC asong atum. Penang an longji. Arloso pinso tame longji. APSLC ke Hemprek aphan si karjap. Khei aphan si karjap. Sixth Schedule aphan si karjap. Sixth Schedule ajakong si nangji pu. Lasi neli pini bangso amei along pen neli choningri alanglitum aphan. Lapen lam tame neli longji. Neli pulo Hemprek aphan si latum karjap pu. Autonomous State aphan si. Autonomous State longrangrang. Telangana aphan state kipi ahut Karbi Anglong arlo tame Karbi arat thurpak ma thurpak pen. Hadak jongsi pi pulote Karbi Anglong arat tame 1986 pen nangkachesong. Bangso Hemprek aphi itum aphan nangpi nangji pu Karbi Anglong arlo ke meitu lo. Laso kachesong do pen isi asong aja amahang nangtheklo ke. Isi ajakong le lake asong lake ajakong. Hemprek apharman karjap ajakong lake athema apran kedam atum ta dolo ke laso kachesong lo. Rahul Singh ke kelang theklo ke nangtum ta chinilo. Diphu ahem ta. Laso kachesong dopon ahutsi asong amahang nangtheklo, jakong nangtheklo, amen kopilo ma? JACAS, Joint Action Committee for Autonomous State. Laso ajakong theklongsi Delhi asorkar atum tame nanghanglo. Lapen JACAS along akehoi nai komatlo, komatlo kejapon. Chief convener komatlo, nanglitum kachini ma chinine ma? Chief convener nanglitum nang non social media along, net along dam ke chinine. Chief convener ke amethang kachekrong kethek nai, kere nai, Sixth Schedule kachini nai pu abang komatlo, J I Kathar akehai. Chief convener, alang isi Delhi sorkar atum kehang ateng pen Delhi japonlo. Kachingki kachethanji aphan, Hemprek apharman. Sitame bangso kachesong, JACAS pen alangli chief convener, alangli si leader lo, alangli japon pame amat, tovar abeng, warkangthik. AJACAS ajakong, bangso rat Karbi arat kethur ajakong, ateng pen thurthik. JACAS avidelo ke non. JACAS pi aphanlo keseng. Autonomous State nangvekji pu aphansi kesenglo ke JACAS. Alangli chief convener lo ke ante. Alangli hadak kachingki kachethan along, thek-o, nelitum aphan thekthe puri. Emen amen nang sunglo rang sunglo. Horen Sing Bey MP kemang thangta thekthe. Doctor Tuliram Ronghang ta CM thangta thekthe pusi. Emen ekur nang sunglo sunglo nang puba. Nangli thek-olo. Nelitum nangmanilo. Te kopi apotlo nangli Delhi kachingki dam nangli pabeng hoi. Nangli nangkapjui, nangkaprong. Lahelo neli question ke nangliphan. Nangli jongsi Hemprek kehang binong pote nangli arja puni ke JACAS asong pen athema dak ke jok a political party alam ta avelo JACAS along ke. Kaprek kaprek a party along kedo Karbi atum tame jakong thupi dunlo JACAS along ke. Ta laso ajakong tame J I Kathar abang pavirdak. Pulote kosonsi nangli non, no Autonomous State, no rest pu nangli. Kilu kelom arat aphan nangli angho along apahar. Nangli si kachongphu aphan ke. Hemprek nangne pu. Nangli than tu kopilo, nangtum MAC chepahai tha, MLA chepahai tha, MP chepahai tha pusi. Ha sorkar atum nangpudun, lale chingki thu nang Hemprek pu tha pu. Nelitum ne ta sorkar ke sono nangli. Aproman ta do ke, Khorsing Teron. JACAS along si dolo lapu dalo ke. Lason ke sorkar atum nangpudunde pu ta, J I Kathar abang pahang kalo, lasonsi nangpudun lasi itum election pudun nang. A intention ke lahelo, alang MAC manlong nangpo. MLA manlong nangpo, MP manlong nangpo, CM manlong nangpo, EM manlong nangpo. La chora. Autonomous State apharman karjap kali don po. Nangpudun nangne. Retire ele lo ke, retirement aphi ke klem athai lo ke. Lam chot ta kali. Hemprek ajakong paphuk cheng abang lo. Kesonbak vanlok dolo mate JACAS asong avedetlo non. JACAS amei pulo la. Delhi sorkar abang chingki dam. Autonomous State nangtum abang thekthe, tapi kesonbak van ma, vanpi thekthe. Non an tame memorandum epak ta Autonomous State issue thak ke APHLC pen pipelang, sorkar aphan, state government aphan pipelang, central government aphan pipelang. Dak rong murong si pahan jo jo tonan atum bui bui lo. Nangli pane kethek abang pute, Dispur an nangtum dharna dodam he. Delhi dam ra Jantar Mantar along dharna dodam. Lapu-an lo pute nang bisas ko kalang lo. Hemprek apharman si kachesong lo. Monit atum nangpudunpo. Nonke la ta ave. An memorandum epak pipelang pute. Koson Hemprek aphan. Lahelo ilitum Karbi arat atum karju nangji. Neli jare karju nangji kali. Anuttin a-Karbi, po a-Karbipi atum tame arjudun nangpo nonke rong lang pulote. Lapen Sixth Schedule ajakong. Sixth Schedule ajakong ta kapaphuk cheng komatlo. Nangkekoi ke CM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey aphansi Sixth Schedule ajakong kapaphuk akoi nangpan. Lasi pini neli namlo pini, nelitum Sixth Schedule ajakong pensi arjappi. Tuliram Ronghang ta Karbi kophong bong ke yang atum lo. Horen Sing Bey atum ta, Horen Sing Bey ta Hanjang lo ke. Neli parok kali. Bongo Sena ta kali. Alangli ta Bongo Sena kali ke. Karbi lo ke. Karbi amonit si Karbi Anglong Autonomous Council along asi aman lo ke. Si Sixth Schedule apaphrok pulote nelitum abang ke J I Kathar ke hai lo. Kosonlo, Sixth Schedule along customary law ma ave, customary law ave. Ilitum Karbi atum ha pirthe keplang pen nangdunkri ajutang Karbi kurphong bong. Lok kehang nangji athai te lok hang, ong kehang nangji athai te ong hang, phu kehang nangji athai te phu hang, korte kehang athai te korte hang. Sitame badu Karbi ta nangli abu longlelang, neli ta abu longlelang. Neli men Horen Sing Bey. Neli chor amen ke Kamini Akore Senarpi. Neli toklang poma Kamini Senarpi. Bracket along ke Beypi ko hai. Tokbi ma ilitum customary law along do ma la. Sixth Schedule akitap along do ma. Ko-an adopha along pakangpo, ko-an paragraph along lo kedo. Ko-an sub paragraph along lo kedo. Lasi election issue alam kali lake. Karbi ajutang aphan Sixth Schedule ajakong apaphrok cheng abang pulote J I Kathar kahai lo. Neli le kepu alam kali. Ansi malom hai nangtum ta social media along theklong ke. WhatsApp along. KSA kahai General Secretary George Timung. Lapen isi KSA amei phu Thomson Rongpi. Alanglitum si bang court along non nomination kefile ahut affidavit pinang an mathro. Neli men kalang ma kali, neli po men chong ma chokche, neli chor amen chong ma chokche, hadak si chipi phai nai, tu paklang dak lo hai. Monit atum pu, ejon avo aphan le batai kang lo ke thaji pu. Neli ta kurusar kalilang. Anta kethadun cheng hedi, abe ave ma thadlo, choklo bo aru, ate pok, ala so aru dak lo bo malu lo avo bang. Beda. Ne pusi ako thadun ako. Athema lasonsi inut banghini ta ako ningje dun. Penang, kethiji aphan ke, pathiji aphan ke thadlo kete. Ne pusi, lake thadang po huta. Pulote alangliphan Karbi Recho pen kabisar tanglo ke. Alangli hadak chokpelo, kechokchelo lake. Anparlo non weekend pelo. Pu chechak er Recho ang chechak er si non election kethur bang ako tok huya. Anjali Katharpi. J I Kathar, Anjali Katharpi ahem tok. Pulote neli puji abang ke APHLC ke Sixth Schedule aphan ta kali, Autonomous State aphan ta kali. Isi Karbi ajutang along avur langno kevang aphan puji neli puji. Akorte si chinine, angjir si chinine, a-ik si chinine, lason tong ning kehang ma. APHLC along keklem adam atum. Nangtum correction kori noi. J I Kathar ke akaprek kethe do, akethe kere dolang ke. J I Kathar ke lo ma kethe kere. Ako nangtum APHLC aphan nangkejapon a-president abang jongsi lason a-order wrong pulote nangtum aphi atum ta therak thek nangji neli puji abang ke. Karjulong ta therak. Duk. Kechok ke kejong ke KSA atum aphan. KSA atum ke abang ke khei pen cherap lo kai suan ke abang ke. Ningjepo ahok lam si kaningje ke. Konane tai dam rong rong kali ke. DC office along alang PDP ra chipi alo pesi. Klanglo hadak chini daklo. Son, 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 son. Laso pensi KSA atum abang reaction chipilo. Anta non ke phurpak, phurpak ke bok tu. KSA General Secretary ka President aphan. La kali, ilitum customary aron chinghon nangji, ilitum ajutang pavir nangji. E-ong ni hu do ke ilitum ke. Lasi neli puji abang ke lahelo. Dak Sarupathar ahavar tame inut banghini APHLC dolang pu. Nanglitum ta matha pame no. Kalite mo rat atum nangpudana. APHLC along kedo atum ke angjir pichat kepangri long pu abang rat nangpudana. Lasi non isi avur Karbi ajutang along kevang cheng abang pu lahelo. Sison amonit pen abang ke Karbi kurpho atum abang ke cheredun thekvek nangji. Kali pulote corona keso ason inut pen inut kachi-un nangji. Mate ilitum ajutang avelo, Sixth Schedule ta avelo. Autonomous State kehang ke aphelo pikelang lo. Lasi nelitum nirilo, nanglitum non kevanji tarik 26 vote kejok arni, nanglitum asap ta let ri, pudum phul arjan along pitu. Lapen nungye o. Horen Sing Bey MP ningkan pho. MP kelam nungye do depi. Neli nungye dunlo. Nanglitum tame search non, mobile pen search me. Lapen batai ko-an question pidun. Ningkan 5 pen ningkan 2 ke session ta ave, ja ta ave, corona ajoine damlo donlo. Edon era bamri kumane chevoju corona pintu pen ke dunlo. Ningkan 2 ke session si avedetlo. Ningkan 5 pen, ningkan 5 pen neli autonomous state nungye dunlo. Question ta neli pidunlo. Plus neli private member bill autonomous state aphuthak. President of India ke assent nangpilo. Neli Twitter along nanglo. President pen permission nangpi, parliament along autonomous state aphuthak press don pu order nangpi. Nangtum lang neli Twitter, Facebook along longlo. Neli kapachobai kali don. Kapachobai jongsi kali tok longle, klem longle. Jongsi neliphan aproman nangpi thek pulote neli politics pen iri budi. Lapen bu train kethang, train hangdun rong pu. Rajdhani, ha mantu pen ne Diphu along kesang lake, ilitum public a-right lake, odhikar. Dak train station do ke dak. Train thang nangji dak sang nangji, aphrang kesang ke people along sangsedet, corona aphi sangsedet. Corona vangve aphrang ke, Rajdhani train kai ta sang ke Diphu station lo. Dak pensi mane ke Guwahati damlo, mane ke, ha, West Bengal lo, mane ke Delhi damlo ke. Kedam kevang kejoi ke lake ilitum a-odhikar. La kangbo de ra pita kapilo nungje do pede ino de MP. Railway ke central subject pina. State subject ta kali. MP ke nungje nangji. La-anchot kali kaprek kaprek ke issue ta nungje nangpo. Autonomous state issue ta nungjelo. Dak public atum complain dolo. Nangchiningrilo. Train pasang punai. Laso apharman si neli zero hour pusi neli usan pidolo. Pulote neliphan train hangdun rong chok pu. Train hangdun rong autonomous state issue ta nungjelo. Nangpo. Si nangpachobailo. Lapen neli putangke pini mo media korte atum do. Mo June tarik 3 arni angsam ke J I Kathar kopilo anungjeji, koson anungjeji. Pini si neli nangpukan daro. Chekok, ma chekok ke ma mo nang neliphan nangpukan. Rengde rengde ko ke. J I Kathar ke. Kenungjeji ke pilo, nelitum ke thurdun nangji, rat pangdung mansi, rara along aso se isi ke pon pen nelitum ke, monit pangdung mansi nelitum ke thurdun chot ke hai aphan kali. Athema, next MLA aphansi nelitum ke preparation ta kori, laso alamsi J I Kathar pangdungjeji. MLA pen MAC ahut ke hai aphansi, nelitum ke MP candidate ta nelitum ke MP candidate ke mandun. Kethurdun pu alamsi J I Kathar kahai nangji. Langoi mo tarik 3 June achiklo counting an ani angsap theklong pu nanglitum. Lasi neli ajir padingdelo, ning thelo, ke-ongtung arat tri dana chetongdun, ning samlo, lasi kevangji mo tarik 26 arni abangke, nanglitum ador kesonai a-vote, Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman, lapen longri longpat monsam do pen kachingthur avarsai mo pen lula long kapu lake. Orunodoi ta longlo, Modi asang ta longlo, angton hedi. Kelongle kali ke, longlo ke. Lapen non ke ration card alongsi Orunodoi mane kelongle abang ta ration card alongsi dolo te nangli Orunodoi pen ataka ate ko jati longpo. Chief Minister akehai si pangdungjelo ke. Lasi mo tarik 26 arni bang penang to ador keso vote, Podum Phul Arjan arong, tuten, ilitum pen kachetoidun, Amarsing Tisso akehai aphan, lakh 3 abewodhan. An kilit Amarsing si lakh 3 pen kapahai aphan, nanglitum kadokave tame pini pen, mo tarik 26 an, isi po puni isi, neli lamthe tame ington ingtoklo. Kardom, Bharat Mata ki.